Rrif n yiwet teẓgi akken, tella yiwet tileft tesɛa tlata n warraw-is, tettidir yid-sen deg yiwen uxxam. Imi bdan ttimɣuren, ur ten-iwwi ara uxxam-nni, yernu ur sen-tezmir ara yemma-tsen. D ayen i tt-yeǧǧan ad sen-tini: "Ruḥet ad truḥem, ad txedmem i yiman-nwen, mkul yiwen ad yidir tudert-is. Nekk dayen ɛyiɣ tura, aql-i uɣaleɣ d tamɣart bezzaf fell-i." Azekka-nni ṣṣbeḥ, kkren-d yilfan-nni imecṭaḥ ǧǧan yemma-tsen. Ṭṭfen abrid n teẓgi. Deg ubrid-nsen, iɛuss-iten-id yiwen n wuccen d axeddaɛ, deffir n ttejra. Nutni ur t-walan ara. Uccen-nni yella yelluẓ mačči d kra. Yerra-d deg uqerruy-is ad yečč ilfan-nni imecṭaḥ. Kemmlen abrid-nsen, mmugren-d yiwen n urgaz yewwi-d asaɣur. Yenṭeq yiwen deg-sen, yenna-yas: "Ma tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ ciṭuḥ usaɣur ad xedmeɣ yis axxam?" Yerra-yas-d urgaz-nni: "Ax, ayagi mačči d aɣbel." Yeṭṭef yilef-nni, d netta i d amezwaru ay ixedmen axxam. Ikcem s axxam-is, ifreḥ mačči d kra. Yenna-yas i wayetma-s: "Ad isahel Rebbi." Ṭṭfen abrid-nsen, kemmlen leḥḥun, leḥḥun armi d-mmugren yiwen urgaz yewwi-d yid-s isɣaren. Yenṭeq yiwen deg-sen, yenna-yas: "Ma tzemreḍ ad yi-d-tefkeḍ kra isɣaren? Bɣiɣ ad xedmeɣ axxam." Yenna-yas-d urgaz-nni: "Ax, mačči d aɣbel." Yeṭṭef yilef-nni wis sin, ixdem axxam deg isɣaren. Yekcem ar daxel, yefreḥ yis mliḥ. Yezzi-d ar gma-s, yenna-yas: "Ad isahel Rebbi." Ikemmel yilef wis tlata abrid n teẓgi. Yelḥu, yelḥu, alammi yewweḍ ar yiwen umkan, yufa argaz dinna yejbed tacariṭ. Yewwi deg-s iẓra n lebni. Yenṭeq ɣur-s, yenna-yas: "Maɛlic i yi-d-tefkeḍ kra n yeẓra ad xedmeɣ axxam?" Yenna-yas-d: "Ih, zemreɣ." Dɣa yefka-yas-d. Yeṭṭef yilef-nni, ixdem akk ayen iwumi yezmer, i wakken ad yili uxxam-nni yeǧhed yerna yemqer. Yebɣa ad t-yexdem xir deg yixxamen-nni n wayetma-s. Yelha, yeǧhed. Iruḥ wuccen axeddaɛ ar uxxam n yilef-nni amezwaru. Iwala-t si ṭṭaq, syin akin yesṭebṭeb si tewwurt. Iseqsa-t: "Ma zemreɣ ad d-kecmeɣ?" Ilef-nni ur s-yeǧǧi ara ad d-ikcem ar daxel. D ayen yeǧǧan uccen-nni yerfa, iqleɛ-as akk axxam-nni. Yerwel yilef-nni, yettazal, yettazal almi yewweḍ ar gma-s-nni wis sin. Iḍfer-it wuccen-nni, yewweḍ ar uxxam-nni n usɣar. Iḍall-asen, iwala-ten di sin ar daxel. Yesṭebṭeb, iseqsa-ten: "Ma zemreɣ ad kecmeɣ?" Meɛna ilfan imecṭaḥ ur s-ǧǧan ara ad d-ikcem. Yerfa wuccen-nni, d asuḍu kan i yessuḍ s uqemmuc-is, iqleɛ axxam-nni, iḍegger-it s mebɛid. Rewlen yilfan-nni, ttazzalen armi d-ufan axxam n gma-tsen wis tlata. Ula ar dinna itbeɛ-iten, iḍall-asen, yesṭebṭeb, yenna-yasen: "Ma d-kecmeɣ?" Ur s-ǧǧin ara yilfan-nni ad d-ikcem. Imi yerfa, yebɣa ad yerẓ axxam-nni, meɛna yufa-d mačči d ayen iwumi yezmer. Dɣa iruḥ yewwi-d sellum. Ad yali sufella n uxxam-nni, syenna ad iṣubb ar lkanun, akka i yebɣa ad ixdem. Dɣa yuli, yefreḥ imi ad ten-yečč. Yewweḍ awsawen, yenkez ar lkanun-nni, yeɣli-d sufella uqaẓan n waman yettagzagen. Ilfan-nni i iḥercen, d nutni i t-isersen dinna. Yerɣa wuccen-nni mliḥ, dɣa yenkez-d deg uqaẓan-nni, yerwel ar berra, d ayen ur iqqil ad d-yuɣal ar dinna. Ilfan-nni, ikkes-asen lxuf, ɛacen dinna di tlata, di lehna di tumert. Ǧǧan-d awal dakken amdan ilaq ad ixdem si lɣerḍ-is. Di taggara i d-teɣli tnegxeddim igerrzen.